Dwi yma yng nghanol y blodau. Wel, dweud y gwir, dwi fel dreinyn rhwng dau rosyn. Ann Jones a Donald Morgan. Sut ydych chi'ch dau? Di gret, diolch sydd i ti. Ydych chi'n hapus iawn. Mae yna flodau a mae'r hael yn gwenu. Be gwch chi well? Wel, chi'n cael dim byd well allai di. Ti bod blodau hyfryd, hael, cyfeillgarwch ffrindiau yn cystadlu yn erbyn y gilydd a hefyd fwynhad o weld y wledd mae pawb arall yn gweld o beth sydd wedi greu yma hefyd. Mae werth i weld. Mae dych chi wedi bod yn cystadlu'n fwrdd y tylenni. Gysach chi hwyl llynedd, Donald? Sut eith i lenni? Do, ges i hwyl llynedd, ond ti bod, oedd e'n hyfryd iawn achos oedd e'n yn yr Feature County, da ni'n dyfe, ti bod, y Gerdigion, ond heleni mae wedi mynd i rhywun o Brycheiniog ac ati, ond mae 9 cystadleuaeth, mae 9 garden, ond sim o'r garden bwysig na leni, ond mae rhaid rhoi chans i rhywun arall nos. O, mae rhaid ti gofio, Donald. Dim ond un o'n i'n cystadlu, ac o'n i o'r dyflan, ti bod? Ond cofian pwy dath ar blodau berffaith. O, ti'n iawn. Diolch i ti. Mae rhaid ni'n siŵr yna, nes e. Chi roedd y blodau, a mi nilloch chi o? Do. O'n i'n ffrindiau mawr, so Dach chi'n ffrindiau. o'n i'n helpu gilydd yn iawn. Drwy ddŵr, neu ddan, neu blodau, neu chwyn. Exactly. Ond y gwir yw, yn yr adran hyn, mae pawb yn helpu gilydd. So, os rhywun ar deg mas o'r ddail neu rhywbeth, maen nhw'n gweud, o, mae hwn dy fi'n sbarllu di gael e. So, mae yna real gyfeillgarwch mae'r prawn di sil. Mae'n werth dod lawr mae'r prawn di sil. Mae fel un teulu mawr. Ie. Ydy, dim y cythro canu. Cythro blodiog. Ond cofiwch beirniadu, dyn ni'n mynd i drafod rwan, achos oeddech chi'n feirniad ar gystadleuaeth anrhydeddus iawn, Lenny. O'n i'n teimlo'n fraint ac yn rhydedd mawr i fod yn beirniadu fan. Mae yna fi'n ffrindiau mawr, ni'n dau yn cydweld yn dda iawn dy gilydd pan ni yn beirniadu. O, dwi'n siŵr am hynny ar ôl y ffraen ag yna. O na, ni yn ffrindiau mawr. Ond beth oedd yn bwysig, bod ni ddau o'n i'n beirniadu, cystadleuaeth oedd yn agos iawn i'n calonau ni, sef y ffermwyr ifanc. Dyfodol unrhyw sioe neu unrhyw beth yw bobl ifanc, a mae'r ddau o'n i'n hoff iawn o annog bobl ifanc i gystadlu. Felly geith Ann weid bach mwy o hefyd am beth mae hi Wel, un o'r pethau wy'n hoff iawn o'n neud yw dysgu'r bobl ifanc. Achos ti'n gweld nhw'n datblygu, ti'n gweld nhw'n magu hyder, a ti'n ennill sy'n wastad yn bwysig, ti'n bod. Mae'n bwysig just cymryd rhan, a dysgu wrth beth mae rhywun arall wedi gwneud. Mae wedi bod yn hyfryd gweld rhai o'n nhw'n ôl a siarad gyda ni, ble gallen nhw wella. Achos ni byth rhy hen i ddysgu o, dyn ni. A mae rhai cofio bod ifanc yw'r rhain, ond un o'r pethau wedi sylwi fwy na dim yw, mae bobl yn lan a gofyn i fi, ble mae'r adran y ffermwyr ifanc? Achos maen nhw ffili gweld y gwaniaeth rwynt yn yr babell fawr pob un agored, a adran y ffermwyr ifanc. Mae'r safon mor uchel. O'r un mor uchel. Swn ni ddim callach bod nhw'n ffermwyr ifanc, achos mae'r, fel chi'n dweud, maen nhw'n arbennig. A dyma nhw'r goreion. Oeddech chi'n cytuno yr holl ffordd lawr y linell te? Hollol gytun yn o'r cynta i'r ola a'r rhesymau yn cydweld hefyd efo'r rhesymau. Ti bod, fel o'n i'n gweud, mae'r ddoi o'n i'n lwco rhywbeth wahanol, ond bod ni'n hefyd yn lwco rhywbeth sydd efo llinellau glân, efo hefyd lliw arbennig, hefyd symudiad naturiol trwyddo fe, y rhythm yn cael ei greu, a hefyd dehongli'r thema yn bwysig iawn achos adloniant oedd y thema. As oedd e'n thema mor agored, allai ti wedi mynd o'r carnifal i'r sioe cerdd, i y côr, Britain's Got Talent, y sgwrs yn dyfe, fireworks ac ati, so amrywiaeth mawr o'r gystadleuaeth. Wel, y Greatest Showman yw hwn. Hwna di'r un buddigol y garden goch, werth i weld. Mae'r un sy'n ail mor agos i fod yn gyntaf. Oedd y safon yn wych. Ond ti'n gweld gyda hwn, o'r gosodiad pen, reit lawr yr un gwylod, mae'r cwbl mynd mewn rhythm. A mae'r ffon sy'n o fe. Ti'n gwybod yn syth ta'r Greatest Showman? Mae'r lliw yn cael ei godi hefyd yn newan. Mae'r lliw yr air yn cael ei godi fyna ac yn dod trwyddo. A efo'r margen ni, mae'r cyntaf 99, yr ail yn 98. So mae jyst mor agos a pethau bach, pig o blew bach o dde. Ti'n bod yn dyfe? O'n i'n teimlo bod yn berffaith a wedi gwir. A Sir Frycheiniog oedd y rai buddigol. Sir Brycheiniog yn fuddigol. Sir Nawdd. Sir Nawdd. Mae wedi gweithio'n berffaith, yn dod? Hyfryd iawn. Yn ail, ysgwrs oedd y Cardis. Ac y drydydd o Sir Gar. So Ann yn wreiddiol y Sir Gar, fi o Geredigion, a Brycheiniog yn cael i gyd. Allech chi'n sgwennu, mae fel ffilm. Ond oedd hynny ddim yn ymhario o'n ill. Na. Beth sydd wedi bod yn real hyfryd yw, clywed bobl yn dod yn gweud, ni'n cytunod yna. Mae'n rhoi hapusrwydd mawr i ti feddwl bod ti ddim yn rhoi cam i neb. Achos ni moyn rhoi'r gorau i bob un o'n nhw.
A beth o'n hefyd ran yn hyfryd, oedd bod ati y bobl oedd wedi dod cyntaf ail y trydydd yn dod lawr ac yn ddiolch ni ac yn gwerthfawrogi bod ni wedyn yn rhoi'r amser i siarad yn nhw ar ôl y gystadleuaeth hefyd a bod nhw wedi dysgu lot am pam a beth allan nhw'n wneud hefyd i giro tro nesaf falle. Chyma fe, dyn ni angen spin-off i'r raglen yma. Allan gwrando na chi drwy'r dydd, dych chi'n donig unrhyw un a dwi'n ddiolchgar iawn am amser chi. Dych chi'n brysur, ond dwi'n gytuno i'r carn, y dreinin rhwng dwy rosyn. Dyn ni'n unfrydol gytun. Diolch yn fawr am y sgwrs. Croeso.